Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц Ӕрыдоны районы, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕн журналисттӕн дзуапп радта Ӕрыдоны районы хицауады уӕнгтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыййагдоны цӕугӕдоны сӕрты чи цӕуы, уыцы хиды арӕзтад, зӕгъӕн ис, ӕмӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Цалцӕггонд хид бӕтты Рассвет ӕмӕ Фыййагдоны хъӕутӕ. Сифтонг дзы кодтой цӕджындзтӕ, плитатӕ ӕмӕ тротуарон блоктӕ. Хиды дӕргъ у 56 метры. Объекты куыстытӕ фӕуыдзысты ацы аз фӕззӕджы. Используется композитная арматура, которая вообще-то крепче металлической и служит дольше. Служит дольше 4-5 раза. Это по испытаниям, по ГОСТам, по всем этим. Оно в основном применяется в мостах, ну вот таких местах, где-то пожаробезопасные. Температуру он выдерживает до 500 градусов. Ӕрыдоны цӕрджытӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ цы объектмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый у ног егъау спортивон комплекс. Дыууӕуӕладзыгон объекты фӕзуат у 5000 квадратон метры. Байгом дзы кӕндзысты спортӕй архайынмӕ алыхуызон секцитӕ: уӕгъдибар хъӕбысхӕст, бокс, дзюдо, рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый тыххӕй та дзы сараздзысты хъӕугӕ ӕмӕ нырыккон уавӕртӕ. В городе Ардон и вообще в Ардонском районе спортивного комплекса как такового, одного объединяющего, основного не было до сегодняшнего дня, никогда этого. И планируется сюда переводить сотрудников детской спортивной школы. И планируется разгрузить залы, которые на сегодняшний день в Ардоне имеются. Они все работают с перегрузкой фактически. И борцовский зал для некоторых видов спорта. Журналисттӕ ма радзырдтой Советовы уынджы аллеяйы рацарӕзты тыххӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы баивдзысты фӕндаджы уӕлцъар, сифтонг дзы кӕндзысты ног быру, бакусдзысты фӕзуаты рухсдӕттӕн системӕйыл ӕмӕ цъӕхфӕлыст банывыл кӕныныл. Уӕдӕ сӕрмагонд цӕстдард цӕуы цӕрджыты вакцинацийы фарстамӕ. Прививкӕ ныридӕгӕн ацыдысты 400 адӕймаджы. На сегодняшний день прошло уже более 400 человек первый этап. И вчера мы начали второй этап. Это 5 человек только прошли второй этап. Сегодня вторые уже пошли. Пункты вакцинации у нас организованы не только при поликлинике Ардонской центральной районной больницы, но и при всех сельских амбулаториях. Дзугаты Бартуйы номыл культурӕйы галуан дӕр рацарӕзтой. Бӕстыхайӕн баивтой йӕ сӕр, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ. Мидӕггаг куыстытӕ дӕр бӕстонӕй баххӕст кодтой. Ацы культурӕйы хӕдзарыл цӕуы ӕнусырдӕгӕй фылдӕр. Бындуронӕй йӕ цалцӕг никуы кодтой. Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдонмӕ дарддӕр цӕудзӕн сӕрмагонд цӕстдард. Куыд ӕй федтат, афтӕмӕй Рассветмӕ Фиаджы былы хсӕн ног хид аразӕм. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ӕрыдоны районы ныридӕгӕн иунӕг район у, кӕцы йӕхӕдӕг йӕхи хъаруйӕ ӕмӕ ма нӕ республикӕйы хорздзинадмӕ гӕсгӕ хид аразӕм. Ацы аз ма нӕм ис ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй нӕ хъӕуты ноджыдӕр сӕ иу цалдӕр раны саразӕм, куыстбынат саразӕм. Фыццаджыдӕр уыдон сты медикон куысты бынӕттӕ Къостайы хъӕуы ӕмӕ Бехъаны, спортивон фӕзтӕ цалдӕр хъӕуы. Ӕмӕ йӕ куыд уынут, афтӕмӕй ӕппӕты стылдӕр спортивон комплекс арӕзтад цӕуы ныридӕгӕн Ӕрыдоны. Ӕмӕ ууыл дӕр кусӕм, цӕмӕй йӕ ацы аз декабры мӕйы фӕуӕм, ӕмӕ йӕ байгом кӕнӕм фӕсивӕдӕн. Ӕрыдоны кӕронмӕ сарӕзтой сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн ног бынат. Ис дзы дыууын аст фатеры. Ӕдӕппӕтӕй та фатертӕ райстой цыппар районы хъомылгӕнинӕгтӕ – Дыгуры, Ӕрӕфы, Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры. Фатерты та ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.